Шупашкар хули Ҫӗнӗ ҫул уявне хатӗрленет. Тӗрлӗ ҫутӑпа капӑрлатнӑ урамсем, арт-объектсемпе, чӑрӑшсемпе тата кӳлепесемпе пуянланнӑ кану паркӗсем халӑха асамлӑх тӗнчине илсе ҫитереҫҫӗ. Илемлӗх хатӗрӗсем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ-и? Ҫитменлӗхсемпе кӑлтӑксем ҫук-и? Ҫакна тӗрӗслеме Шупашкар хула администрацийӗн ӗҫченӗсемпе пӗрле Юлия Адюкова та ҫула тухрӗ. Пӗр уйӑхра Шурӑ Шупашкар асамлӑ юмах тӗнчине ҫаврӑннӑ тейӗн. Ҫак илем уйрӑмах каҫпа, тӗрлӗ тӗслӗ ҫутӑ ялкӑшма пуҫласан палӑрать. Республика тӳремӗнчи чӑрӑш Ҫӗнӗ ҫулӑн тӗп паллисенчен пӗри. Кӑҫал та ӑна чӑваш эрешӗсемпе илемлетнӗ. 25 метрлӑ капӑрлӑх ҫӗнӗлӗх мар пулин те вӑл уҫӑлса ҫӳрекенсене сӑн ӳкерчӗк тума илӗртет. Кӑмӑла ҫӗклекен лапамсем хулан кашни кӗтесӗнчех пур. Акӑ, сӑмахран, Ленин районне те ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Йывӑҫсем хӗрлӗ, симӗс, кӑвак тӗссемпе ҫутатаҫҫӗ. Кунтах пӑр тумламӗсем пӗр енчен тепӗр енне выляҫҫӗ. Питӗ килӗшет. Уҫӑлса ҫӳреме, ачасем валли ярӑнмаллисем нумай кунта халь. Ачисене илсе тухмастпӑр, конечно, хамӑр анчах тухнӑ. Ну, а так питӗ лайӑх. Калинин районӗнчи ҫӗнӗлӗх суту-илӳ центрӗ ҫывӑхӗнчи ункӑна ҫутатакан кӑшӑлпа капӑрлатни, кадет паркӗ, сакура сачӗ тата ытти лапам та хӑйне евӗрлӗхпе палӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул илемне туллин кӑтартса паракан тӗп вырӑн – Хӗрлӗ тӳрем. Унта анакансем чи малтанах Арбатӑн пысӑк хапхи урлӑ тухаҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхсен шутӗнче сывлӑшри карап тата Атӑл хӗррипе вырнаҫтарнӑ вун-вун чӑрӑш. Каҫхи халь ҫутӑ, ну ӗнтӗ ҫак свето мӗнсем лайӑх хитре тунӑ. Питӗ кӑмӑллӑ. Уҫӑлса ҫӳреме те ҫанталӑк питӗ лайӑх. Ӑшӑ, ӑшӑ ҫанталӑк паян. Кӑҫал Ҫӗнӗ ҫул уявӗпе ҫыхӑннӑ халӑх йышлӑ пухӑнакан мероприятисем пулмаҫҫӗ пулин те урамсенчи капӑрлӑх кашнинех ырӑ кӑмӑл-туйӑм хушма пулӑшӗ, палӑртрӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин. Тӗрӗслевре палӑртнӑ пӗчӗк ҫитменлӗхсене ҫитес эрнесенче пӗтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Емельянов.